Hi, fi yw Dr Gethin Matthews o Adran Hanes Cysuron a Trafdanaeth yn Phrifysgol Abertawe. Felly dwi wedi bod yn gweithio yn maes rhyfel a cofio rhyfel ers rai blynyddoedd. Ac fy'n taro fi bod y cyfle fan hyn i weithio gyda phlant a pobl ifanc a trafod reality rhyfel a edrych ar beth yw syniadau nhw am rhyfel heddi a gweld beth fydden nhw'n cyfleu os ydyn nhw'n creu celfwaith, pa negeseuon bydden nhw'n creu wrth nhw'n feddwl a ystyried pwysigrwydd rhyfel. Mae'n hollol angenrheidiol i gael gwyddebau am heddwch yn ein ardaloedd ni. I atgoffa ni am pa mor bwysig mae heddwch bod rhyfel yn gallu bod yn atgas ac yn hollol ofnadwy bod na rhyw gobaith ar diwedd. A dau, sut gall rhyfel yn amlwg mae'n gallu effeithio ar sut ni'n meddwl ond bod gobaith wastad yno rhywle. Un o'r prif beth nes i mwynhau yn y prosiect oedd gallu gweld ymateb y disgyblion i'r cofeb gorffenedig, ond hefyd o gweld beth oedd wedi sefyll mas i nhw. Pethau falle bys ni wedi gweld a o'n i'n disgwyl i ni weld, nathon nhw weld rhywbeth gwbl wahanol.